Nagpipili hin tipasi, kay nagtatahop hi nanay ngan hi tatay, ngan kun ano pa man dida it iyo mga kinabibisihan. Again, we are here with you today, mga nanay, mga tatay, to share to you some important mission hiton usa ka tawo nga dapat diri gud ikalimtan. And one of the mission that we are supposed to really give due priority, tagaan gihapon naton hin importansya, is an misyon pagbulig han mga kalag ha purgatoryo. Uy. Tama. Oo. So, Sister Son, why do you think nga usa ito nga mahalaga gihapon nga misyon ha aton? Pinakaimportante nga panhinumdomon naton an aton siring pa an mga kalag nga nanhiuna ha aton, labi na adton mga kalag nga adto na ha purgatoryo or diri kita maaram kon hain man hira dapit. Pero an pinakaimportante kay mahitungod man gud nga diri na gud hira kaampo ha ira kalugaringon. Naghuhulat la hira han aton mga pag-ampo nga anhi pa dinhi hinin hi kalibutan. So, bali, they will be safe through our prayers. Siring pa ginlilimpyuhan an ira mga kasaypanan mintras adi hira han kalibutan. So, ira gin-purify pa hira. Ginpupurga, siring pa purgatoryo, pagpurga, paglimpyo han ira mga dum-it han sala, han, siring pa, han mga time nga nakadi pa hira han kalibutan, nga waray gud hira makapangaro han pasaylo han aton mahal nga Ginoo. So, pinaagi han aton prayers, siring pa ni Mama Mary, "Many souls go to hell because no one pray for them." So, waray nagdaranga, waray nag-aampo ha ira, an iba nangangalimot siguro pag-ampo ha ira, diri na hira ginpapanhinumduman. So, yana, it's really time for us to always pray for them. Bisan kon tapos na an, siring pa, All Souls Day. So, let us continue to pray for them para an ira mga kalag matalwas man ta, ngan makaabot na nira an kinabuhi nga waray katapusan ha langit, nga makaupod na nira an aton mahal nga Ginoo. Ayan. So, in other words, kay naka-remember kita, ano, may-ada kita tulo nga klase nga church, may-ada kita mga pilgrim church, nga mga militant church, nga anhi pa dinhi ha kalibutan. May-ada kita glorious na nga simbahan, nga adto na didto ha langit na, upod na. Ngan may-ada pa kita suffering church, nga aada yana ha purgatorio, and many, many souls go there according to the saints, the visionaries, and the mystics. Tas nasiring yana hi Sister Sonia nga they cannot help anymore, di ba? But who can help them is us, our prayers for us to help them alleviate their sufferings. Kay siguro an pagkamatay hini nga aton mga kabugtoan, waray pa ba hira nagin perfect. Kay nobody can enter heaven unless you are really being purified, cleansed, perfected na gud kay siring pa waray makakasulod ngadto ha langit kun diri saints lang, holy saints. So we need ini nga purgatory ngay-an, Sister Sonia, ano, baga ini hin kaluoy gihapon han Dios, ano, nga An dako nga gugma, an kaluoy han Dios. Nga biskan impirnohonon na kita, pero tungod kay may-ada kita maupay nga ginbuhat, pwede pa, sige, isasalbar ta pa ini, lilimpyuhan la ini, pupurugon la ini, ipu-purge la ini, magiging shining diamond gihap ini nga soul. Right? So, speaking, Pinaagi han aton mga prayers gihapon. Pinaagi han mga prayers, penance, sacrifices, works of charity, mga sufferings. Sufferings nga we offer the merits to alleviate the sufferings of our dear brothers and sisters nga faithful departed nga adto pa ha purgatory. Oo, siring pa, bisan ngani iton aton adlaw-adlaw nga trabahuonon, an paglimpyo, an paglaba, an panhugas. Ig-offer ini naton nga mga, siring pa, mga sacrifices and sufferings for the salvation of those who are holy suffering souls in purgatory. Okay. So, mga simple la nga aton buruhaton. So, manta ini makakabulig siring pa little things kun ini ha hul-os nga kasingkasing nga ginbubuhat naton, ig-offer ini naton para han katalwasan han mga kalag ha purgatoryo. Pwede ito niya. Pwede ito. Labi na siguro, ano, Brother Unisys, an pagrorosaryo. Yes, oo. Labi na gud iton pinakamaupay. Siring pa. Bulig. Ayan. So, speaking of mga things that we can do for the holy souls in purgatory, may-ada kita mga indulgences, oo, nga pwede naton makuha, nga we can also help ini nga aton mga holy souls in purgatory. And these indulgences are gifts ini tikang ha aton church, nga himuon ta ngani ini pinaagi han bug-os nga pag-ampo han tanan nga magtotoo han aton simbahan, they can also grant indulgence, baga ba hin kapahubagan, kaluagan. Oo, kaluagan hiton ira. Indulhensya. Oo, kaluagan han ira mga kasakit. Kumbaga, kita ngani, ano, may-ada ngani kita ginhimo nga maupay, may-ada iton favor or reward liwat nga makaka-help ha aton to make us comfortable or to be at ease hiton aton mga ginhihimo. So, one of the indulgences is, kuan daw, a partial indulgence applicable only to the souls in purgatory is granted to the faithful who, number one, devoutly visit a cemetery and at least mentally pray for the dead. Wow. So, kumbaga, pagtayog saradto, paghinumdom. Oo. Iton paghinumdom. Diri la ngay-an, diri la siguro kita, ano, Brother Uni, makadto hiton cemetery kay tungod kay panahon nira ito nga All Souls or All Saints Day. Pwede ngay-an kita mag-visit. Ako, I remember before na akon lola every Monday. Na-visit. Oo, Monday adto, Sister Son, kada Lunes. Siguro, sir, depende la liwat ito kun kaya. Kada Friday. Kada Friday liwat it iba. Oo. Siguro, an mga medyo, tama ito, ano, Brother Yun, an medyo, an harani la, kumbaga, harani. Harani, or an mga retired na, nga waray na masyado kinamamalangaan sa work, we would like to encourage everyone, an sinisiring pa nga waray na masyado kinabibisihan kay retired na sila or medyo haluag it ira time kay may mga negosyante gihap nga diri man gud hira compelled to go to the office every now and then. So why not also devote a special day ngadto ha cemetery bisan once a week? Pwede na ito, ano. Kay may-ada ngay-an ito indulgence. And even praying for the dead mentally. Yeah. Ito lugod ito, sir. Ito dida it hunahuna la nga pwede kita. Pinakadako nga bulig. Siring pa, may-ada ka ngani nahanumduman nga kalag, karuyag sidngon hiton nagpapaampo iton hira. Iti ba ito, sister, baga nagpapa-inopera nga, kumbaga, nangangaro gihap hin bulig nga ig-ampo hira kay sugad hini amo la nira kailangan nga makakadto hira han langit. Makagawas na hira. Siring pa, an aton kinasingkasing nga pag-ampo ha ira, religiously and devotedly we try to do it. Manta hira matalwas. Ngan may-ada gihap ito, di ba, an siring nimo, sir, nga an, Sir Seb, nga an sugad mag-aampo ka han souls nga adto ha purgatory or adto nagkukuri nga kun hiya mahingadto na ha langit, di ba, nasiring ka nga magiging usa nga anghel mo ito hiya nga saint, oo, saint gihap. Nga mabulig liwat ha imo ha oras nga ikaw na an nagkikinahanglan. Nagkikinahanglan. So, bagan alternate la gihap, sir, hiya. Give and take, siring pa, nabuligan mo hiya nga makagawas ngadto ha iya kakurian, yana naman kay nakagawas na hiya, ngan adto na hiya kahimayaan ha langit, harani na han Dios, maampo ito hiya, mangangaro ito hiya hin panabang han Dios para naman liwat yana ha imo. So, sidngon ito, kun damo an imo, kun mahilig ka ito, o kun imo na hiya, kuan, kumbaga, devotion mo hiya, magdadamo man imo mga anghel ha langit. So, damo it imo mga intercessors ha langit. Damo it magiging abogado mo puhon kun umatubang ka na han Dios. Kay damo hira nga imo gindebosyonan nga mabuligan. Sugad man la ada iton, Sister Son, ano, iton tawo, masiling pa, reciprocity ba? Balay-luay la, nabuligan ko ikaw, ito man liwat hira, makita man iton liwat. Labi na kay mga mag-upay iton hira nga mga soul. It paningkamot liwat nga mabuligan ka. Yeah. And another prayer nga may-ada indulgence para hiton souls it purgatory nga makabulig ha ira is this one. Devoutly recite lauds or vespers from the Office of the Dead or the prayer Requiem Aeternam. Nga an Requiem Aeternam, an nasiring nga eternal rest prayer iton. An nasiring ngani nga eternal rest, grant unto the holy souls in purgatory, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. So, bisan ito, makakabulig na ha ira. Oo. Usog na nga prayer, oo, kumbaga. Bisan ito nga prayer la ngay-an, igpapadangat mo ngadto ka ha sementeryo, ano, and then mag-pray ka ito nga eternal rest nga prayer, it will give them indulgence han mga souls. Imagine that. So, if we do that, oo, religiously, o devoutly. And devoutly. Oo. When you say devoutly, Sister Son, paano ba iton nga sila nga devoutly? Iton nagtitikang gud, diri la kay out of obligation. Oo. Nagtitikang gud didi han imo kasingkasing, han imo hunahuna nga siring pa, diri ka ginpipirit para ka mag-ampo han sugad iton. Pero if you really offer and heartily pray that prayer for the holy suffering souls, manta siring pa pamamatian han Dios an aton mga ginaampo. Alright. Oo, so amo ito. Ngatanan ada nga prayer, nagiging effective la kon devoutly said. Devoutly said. Fervently. Kumbaga, fervently. Dapat truth gud, kumbaga, from the bottom, heart, from the heart. Oo. Kumbaga, diri la an siring ni sister nga compliance, pakitang tao, pabilip, obligatory, diri. It Kay makikita man gud ito lahat, sir, kumbaga, kay an parte han Diyos, waray man talaga sekreto nga diri nakikita niya. Kumbaga, ngatanan kita, bisan pa ha kuan la, espiritual, o labi na, kay amo man gud. Kumbaga, kailangan pure gud, kumbaga, pure an imo intentions. Intentions. Okay. So, ada an imo intentions, ada an imo interest, ada an imo panuyuanan, kumbaga, ginbubuhat mo ini kay misyon mo, diri la. May-ada ka gud talaga goal, ano? Oo. Ngan pwede mo gihapon iton hiya nga guti-guti nga imo misyon i-offer para han katalwasan han mga kalag, an kapasayloan han aton mga kasaypanan. Amo gihapon iton nga mga, siring pa, mga indulgences nga makukuha naton kon everything nga aton ginhihimo, igin-o-offer naton bul-os sa kasingkasing ngadto han Dios. Yes, speaking of, han mga nagtu-tune in pala, ano, amo ini it aton giniistoryahan yana with our very special guest and a resident na liwat ini hiya kay mga amo na ini. Training na ini hiya. Training na ini hiya kay magiging permanente na gihap ini hiya naton nga guest, hi Sister Sonia, an amon muse, an amon servant missionaries of the Holy Heart. And of course, an aton resident guest nga si Brother Ulysses. Yes. So, we are speaking still of an mga buruhaton naton, mga siring buhat hin gugma para han mga kalag han purgatoryo, because the month of November really is their month. Oo, ira gud ini, gingahin gud ini han aton simbahan, han aton mga magturuo nga aton gud hira tatagan hin paghinumdom, panabang, pagbulig, pag-ampo, paghimo hin mga penitensya for them. Okay. Nasiring nga sacrifices, yes, penitence, and siring pa, special prayers and sufferings for them. Kay nasiring didto, Sister Son ngan Brother Uni, nga the greatest form of charity kuno nga imo mabubuhat dinhi ha kalibutan is to help the holy souls in purgatory. Yes. Because truly, they are the ones who are helpless. Wala na gyud bara og kana bang, they cannot help themselves. Kundi nalaom gud la iton hira sa aton. So, if you can help them, that is the greatest form of charity. Kay they are the true helpless souls nga aton Diri na gud hira kaampo para han ira kalugaringon. So, an mga pag-ampo nagtitikang gud ha aton. Salit man ta, kita nga buhi pa, kita nga anhi pa kita hinin kalibutan, mahibaro gud kita pag-ampo para han aton, siring pa, an aton journey to the Lord. Yes. Nga diri gud kita mahabulag ha iya, magsunod gud kita kun ano an iya mga sugo ha aton. Siring pa liwat, diri kay maaram la, pareho hit aton yana, siring pa an reflection han aton gospel nga about han mga Pharisees, han mga doctors of the law, an mga inin magbaralaod. Scholars. Mga scholars, maaram hira han tanan nga balaod. Mga bersikulo, memorize tanan. Memoryado nga tanan. Pero nasiring an aton Ginoo, buhata kun ano an ira ginsisiring. Tikang kan Moises. Pero ayaw pagsunda an ira mga ginbubuhat. So, kay bisan hira, buhata an kanan tudlo han balaod, pero ayaw pagsunod hit ira man liwat kinatawo nga buhat, kay bisan hira, ano, Sister Sonia, nagmamaster hiton nga tanan dida nga mga balaod nga dapat sugad hini. Memorize an mga bersikulo, lalambahan ka pa hin mga bersikulo dida nga tikang didi, tikang didto, kuha ngadi, kuha didi. Pero, not an ounce of their finger, siring pa man, hira nagbubuhat iton. Kumbaga, they do not practice what they preach. Kumbaga, ha, kuan la, ha, Paul. Kumbaga, diri la kita liwat, o diri la liwat ako nag-judge, pero kumbaga, ha pulong la hira maupay. Kun diri ha, waray pa ni, waray ha buhat. Ha kinabuhi gud talaga. Yeah. And mostly, kita, may-ada kita hiton. Kita mismo, barantayan ito naton nga we are good in speaking, in explaining, in translating things, but in actions, waray. Nako, so makaharadlok. Oo, kumbaga, makaharadlok. Tawo man gud man la liwat kita. Diri man gud masisiring pa nga, at kumbaga, ato nakita han langitnon nga, kuan nga, waray na nagtitimp ha aton hin nga tuwit han karat. So, amo ito nga barantayan. Barantayan. Siring pa man kanina ni Father Maso nga there must be a consistency with the words ngan an aton works, an aton action. So, we have to really walk the talk. Walk, yeah. Barantayan kasi delikado, kasi it becomes, kuan na siya, murag mahimo na siya nga spiritual pride. Pride, because kaurugan kasi nga mga works iton spiritual pride, pagarbuhay. Pero waray sulod. Waray sulod. Waray laman an pulong. Whereas kun humility, talagsa la nagyayakan, pero tinuod nga nagbubuhat. So, amo ito challenge. Challenge ito naton, and things na nga dapat naton gud i-cultivate, nga mag-work gud, not just on words. Because action speaks louder than words. Dapat mga darahunon naton yun, ah. Kinahanglan gud amo iton. Inin, kun ano an imo ginyayakan, dapat ginbubuhat. Kay ha aton yana mga diri kita, siring pa man ni Brother Yuni kanina, nga di la kita nagja-judge. Okay po. Pero may-ada kita mga kabugtoan nga diri nagiging consistent an ira words ngada han ira mga actions. So, we really have to be consistent. So, there is really a big difference between the spirituality and religiosity. Kasi it religiosity, amo ito sinisiring dida nga kuan la ba, maraog, pa-picture lang. Oo. Pa-picture lang nga pagtuo-tuo. Yeah, maaram ka nga tanan, structure ka la ba, pero wala gyud kay sulod deep inside sa imong self. So, if ang spirituality kasi is ada gud it imo inner soul, nakiwa gud an imo inner self na natubay gud, nasubay gud it imo liwat action. So, dapat combine, ano, may religiosity ka, may-ada pa spirituality. Kay, oo, ngahin, and usa pa, Brother Seb, iton aton ginbubuhat ha adlaw-adlaw, diri kinahanglan kita dayawon, diri kinahanglan ini kita inin siring pa, i-please naton an mga tawo, kundi an ngatanan nga aton ginbubuhat para ma-please naton an aton mahal nga Ginoo. So, hi Lord, so we are going to please the Lord, not others. Not the world. Not the world. Diri an kalibutanon la. Siring pa, kon ano an ginbubuhat han tuo nga kamot, diri kinahanglan mabaro an wala. Yeah. Oo, tama, Sister Sonia. Ano, kasi if you promote that for the purpose of yourself, not for the purpose of the glory of God, that now becomes a spiritual pride. Pride. Yan. So, if you, diri, may-ada man gud la, diri liwat maiiwasan siguro nga mga public activities naton, nga may-ada gud man makakakita, labi na an naghihimo iton, or sugad ini nga aton programa yana, or an mga activities naton, it has to be done only for the glory of God. Not for ourselves. Not for ourselves. And not for, siring pa, an aton la hinin nga ma-inspire an iba nga mahingadto pa ha iya. Mahingadto gud ha iya. Oo. Siring pa, inin, an aton gintatrabaho yana, inin, this is a true measure towards holiness. Yeah. So, siring pa nga inin nga mga gudti-gudti nga butang nga makabaraan man ta ha aton, maka-purify ha aton, kay kita man gihapon makasasala nga nanilingkamot. Yeah. Nanalingkamot, o, nanalingkamot nga magin nagdadalan ngadto han pagkabaraan. Yes. But, siring pa, ma'am, kay makuri man gud liwat an pagdalan ngadto han langit. Kumbaga, makuri gud. Damo an challenges. Diri la kay pamahagi la han pulong, kailangan nabuhat gud. Kay kun ha pulong ka la liwat, kuan, bagan, kun baga ha pulong ka la maupay, kun baga makukonsensya ka liwat hito, kun baga may-ada nimo ba, bagan diri maupay nga buhat nimo nga bagan nagyayanakan ka hin sugad hini nga dapat magsugad kita hini nga maupay an nagdiyos-diyos kita nga, kun baga labi na yana, aton topic yana, bagan istorya naton parte han pag-ampo han souls han purgatory. Kun baga, kailangan binubuhat gud liwat, diri la kay hayakan. Siring pa, show what you talk, practice what you talk talaga. Na-reflect gud dapat sa imong kinabuhi, no? Nakikit-an kun ano an imo ginyayakan, nakikit-an ha imo mga buhat. Yeah. Siring pa, amo gihapon iton, diri la pangaroon ta an grasya, an pagkabaraan, an kun ano gud an kamatuoran, ngan han pinakaimportante inin nga aton ginbubuhat ngadto han pagkabaraan nga magin humble kita. Yes. Oo. And so, speaking of mga buhat, ano, we will try to share to you some ways that we can help the souls in purgatory. Kay kinahanglan gud kita hini magbuhat, mga nanay, mga tatay, kay gugma naton hira. Gugma hira han Dios, kay kinahanglan naton buligan liwat. If we help them, the Lord will really be happy for us because hinigugma hira han Dios, tas nakabulig kita han mga hinigugma han Dios, dako na iton nga kalipay ha iya. Number one is by making a fervent, talagang tagos sa kasingkasing nga sign of the cross while remembering the holy souls. Uy, making the sign of the cross while remembering the holy souls is one way to help kuno, Sister Son. Because Jesus is there. When you sign of the cross, you remember Jesus. Yes. And you offer that cross, the merits of that cross to the holy souls in purgatory. Nakatabang na kita. Another is by offering up a mass that we attend for them. Oh, so, misa. Kuno nakabati ako hini han usa nga mystic or visionary nga ang pinakakusog gud talaga kuno nga makatabang sa kalag sa purgatoryo, labi na katong atong mga minahal, is mag-offer sa kanila og mass. Misa. Kay it is Jesus it imo ginhahalad didto han Dios Amay para sa ilang kapahuwayan sa dayon. What kind of gift? Wala na makatupong ana nga gift Kay si Jesus na the rightful lamb, the rightful offering. Siya ra gyud maoy rightful nga offering para sa atong katalwasan. So, mass, offer a mass for them. If you want to help them, offer a mass for them every now and then. Kay ba, the greatest form of assistance. So, usually, offering mass for the holy souls, holy suffering souls in purgatory, every Monday. Yeah. Oo. Monday gyud na, Sister Son, no? Ang baga gingahin sa mga gahin. Souls in purgatory. And, of course, other days, kung baga bakante kita. Gyapon. Yan. Oo. Okay, another is, aside sa atong sign of the cross, atong mass nga atong i-offer gyud sa kanila, pamisa, is sprinkling holy water and asking God to let it be touch the poor souls. Sprinkling siguro sa ilang puntod. Magdala ka og holy water. Water, yeah. Or, I don't know to kung during dida sa inyong pagbisita didto sa cemetery, after han may misa, di ba, Sister Son, nagpapanbindita iton han mga lubong? So, you also do that. Another is saying a rosary for them. Ito na nga, how, Sister Son? Amo gud iton, siring pa, balikon namon an siring gud ni Mama Mary, many souls go to hell because no one offering a prayer for them. An pinaka siring pa dida han Our Lady of Fatima, pray the rosary for the forgiveness of the holy suffering souls in purgatory, for peace, and we will be more closer to our Lord Jesus Christ. Because when we say the rosary, it's a meditation, it is a meditative prayer that, from, siring pa, amo gud ito an misteryo han kinabuhi ni Jesus nga aton ginpre-pray naton iton. So, we should not forget to pray the rosary every day because kun nagaampo gihapon kita han rosaryo, ini nahapahirayo gud an kaaway. Di gud iton hiya napaharani. Kay ginme-mention la an hi Mama Mary, labi na an iya mga kanta, iton nga siring pa pabalik-balik nga prayer nga aton ginbabay, naalingugngug-an, na siring pa, masakit iton ha ira ha talinga, hiton mga kaaway, kun nag-aampo gud kita hin rosaryo. Alright. And that's very important sa aton, ha? So, make it a daily habit. Make it a daily habit. To pray the rosary this time. I-include ninyo ang intention sa inyong mga minahal sa kinabuhi nga ning-una na kanato. Kay it can also help them if you offer the merits of your prayer. And the last, Brother Yuni, is by offering up your sufferings. By offering up your sufferings, yes, importante an offering up penances and sufferings kay nakakabulig ini sa ira. So, kana diay an atong igiingon pa, Sister Son, nga mga kakurihan, sufferings, penance, kalisod, sakit, ano pa dida nga mga kabug-aton, if you convert that to a merit, it can also help the souls in purgatory. So, kumbaga, para sa siring kanina ni Ma'am nga bisan naghuhugas ka or nagluluto ka. Kumbaga, an ngatanan nga oras nga nagkukuri ka, i-just, kumbaga, ikuan ta ngadto ha, i-offer. I-offer ta ngadto ha para han katalwasan han kalag. So, siring ba, bisan ano nga ginbubuhat, bisan nasakay ka, kay nagkukuri ka, pag waray ka gud sarakyan, di ba? Siyempre, mapaso man ito, yung mapaso. Naghinulat ka han jeep, kay puro puno. Iton nga imo sakripisyo nga paghinulat han sakyanan, i-offer gihapon ngadto an katalwasan han kalag. Yeah. Oo. Pwede hiya. I-convert mo hiya. Into a merit. Merit. Yes. Nahinumduman ko lugod ito, sir, an imo sinisiring nga, an, bisan natudtod ka, an imo, an katapo mo, tamuyingking han tiil, natudtod ka or nasakit, offer dayon. Offer. Lord, I would like to offer this pain now to the suffering souls in purgatory. Oo, kasi it can be it can be converted into a merit. And we are very serious of that, ha. It's not a joke. It's diri na siya kanan gara-gara lang or tuyaw-tuyaw lang. It's true. It's something valuable because all sufferings, just like the sufferings of our Lord, is a good offering for the holy souls in purgatory, for conversion of sinners, for all the things nga maupay, makakabulig hiya. Kay I have a personal experience for that, Sir Seb, Brother Seb, kay siring pa, inin, kanina mabug-at an akon mga may-ada sugad iton nga mga mabug-at nga inaabat, dara han mga may-ada baga panhitabo nga baga inin diri gud na, baga nahatabo hiya nga diri subay han aton ini-expect ngan aton ginkakaruyag. Pero in the end, baga hin igin-offer ko hiya, ini nga akon yana, Lord, ini nga akon sakripisyo na, ini nga akon inaabat yana, ig-o-offer ko ini ha imo para han kapasayloan liwat han akon sala, ngan kapasayloan han mga kalag. Baga, in that moment, na-relieve ako. How much more an mga souls adto nga aton gin-offeran, na-relieve, relievan, na-relieve ngani kita nga adi pa kita, hira ngadto nga adto gud kalayo, adto't mga kuan. Oo, grabe iton ira ginaagian. Kay siring pa kun ano an ginaagian didto han impyerno, amo gihap iton an ginaagian. Puro parehas kuno. Hana, puro parehas. An diferensya na la, Sister Son, may kaluwasan pa ha purgatoryo. May kaundangan pa. Pero sa hell, wa na gud. Eternal na gud siya. Wala na siya pahuway. Wala na'y undang. Waray Ginoo ngadto nga matabang ha ira. Waray na mercy. Yeah. Whereas sa purgatory, pag mungadto ka sa purgatory, Sister Son, baga hin, amo holy souls kay magigin holy man talaga, holy man talaga iton hira, kaso ginki-cleanse pa lang. But definitely, after sa ilang time diha for purification, they will become saints and holy people. So, holy souls gihapon in purgatory. And speaking of pagiging holy, ano, ini nga aton gin-iristoryahan, mind you, ladies and gentlemen, kasi damo kasi it aton mga kabugtoan gihapon nga medyo mahinay it pagtuo hiton kalag ha purgatoryo, kay damo la iton mga things nga nakakalipong or nakakawurog ha ira. So, nakada iton aton usa nga bersikulo nga pagkukuhaan ta yana hini nga aton gindi-discuss, nasiring ngadto ha Second Maccabees chapter 12, verse 46. Nasiring, "It is therefore a holy and a wholesome thought to pray for the dead, that they may be loosed from their sins." And then, may-ada kita nahihinumduman adto nga mga passages ngan mga parables han aton Ginoo nga nasiring nga iglalabo gud siya ngadto sa kasisidman ngan magngungot-ngot it iya ngipon, hasta nga mabayaran niya an tanan niya nga mga utang. So, tinuod gud man ada iton, ano? Suffering. May-ada nira suffering didto gud. Pagbabayaran gud anay. Pagbabayaran gud anay. Oo, labi na kung siring pa man magliligo ta nira mga ngipon. Ngipon anay, hasta makabayad han tanan nga mga utang. An ira mga, siring pa, pagkukulang. Pagkukulang. Yeah. An mga, siring pa, an time nga dapat kunta iginhatag para ha iya. Alright. Oo. So, speaking hito nga mga butang, mga kasangkayan, nga aton gin-iristoryahan yana, it is therefore very, very important to always think hiton aton man liwat soul, ano? Oo. Pinakaimportante gihapon. Kay kita, siring pa an aton kinabuhi, diri kita maaram kun kutob la kita san-o. And nobody knows. Kun hain liwat kita. O diri kita maaram kun mapakain kita. Pero amo iton, mintras nga kaampo kita, mintras nga anhi pa kita hinin kalibutan, manalingkamot kita nga mahangadto kita ha langit. Amo la ito aton siring pa ultimate goal here on earth. Waray iba nga karikuhan nga makatupong ngadto han siring pa kahimayaan nga dayon ha langit. Yeah. So, kon goal mo ngani an langit, kon amo it imo goal in life, the only goal in life, an imo eternal happiness in heaven, yana pa la dapat maaram ka na kon ano it mga pitad nga imo bubuhaton. Dapat gud, oo. Yana, baga, yana, ngatanan mo nga actions, ngatanan mo nga lihok, trabaho, tanan mo nga mga panggios ngada, dapat towards your one and only goal, which is to really go to heaven. And the best goal talaga to set is really to really makapasar ka ngadto sa ginhadian sa Dios. Oo. Makuri gud iton siring pa pagsulod ngadto han ginhadian han Dios. Kay narrow road, ano? Narrow road. Kumbaga, siring pa an malusot ka han karayo. Oo, an buho han dagom, sugad ito an pagkapareho, kumbaga, pagsubayon mo an Salit hi Mama Mary, always reminding us, nasiring gud hiya, kon maaram la an akon mga anak kon han ano an eternal life. Siring pa, waray gud minuto, waray segundo, nga diri gud hira mag-ampo. Ngan magbubuhat. Nga magbubuhat. Han mga works of mercy. Works of mercy. Siring pa nga an pagsunod han pagturunan han Dios. Yeah. And siguro si Mama Mary is here kay, kumbaga, ha karayom, ano, iton sinulid, dapat may magga-guide ito dida pagsulod. At ang magga-guide ito kanunay si Mama Mary. Oo, kay siya man gud ang magtatahi. Hiya gud, hiya nga, hiya gud, siring pa. Magwo-work para sa aton. Yes, Sister. Ada gud la hiya permanente andam. O, magpugbulig ha aton, paggiya ha aton. An iya gud ginpapabuhat gud ha aton, an mag-ampo gud kita han rosaryo. Yeah. And I was able also to hear a literature, Sister Son, nga Mama Mary kuno talaga is always and often visits the souls in purgatory. Siya talaga kuno ang naga-help didto. Siya ang nagko-console didto, kaupod si Saint Michael ug si Saint Joseph. And then the souls call her Our Lady Star of the Sea. Oh, mao kuno na iyang title didto sa souls in purgatory. If we see Star of the Sea, bagan guide, ano, para makadunggo na an soul, tikadto na, makaabot didto han ira karadtuan. So, baga hiya talaga hin giya han kalag. So, once gihapon nga nabisita hi Mama Mary ngadto han purgatoryo, damo iton iya nadadara balik ngadto ha langit. Damo, damuan. Especially, mga kasangkayan, an mga deboto han brown scapular. Alright? So, igsulod ta dinhi an brown scapular kay nagsaad gud ito si Mama Mary nga an Sabatine promise nga those who are devoted to my brown scapular on the Saturday, kon ma-example, makuhaon ka han Dios hit Tuesday or Wednesday, on the Saturday, iya ka nang, tas nahingadto ka anay ha purgatory, iya ka na susundoon. Kay you have been devoted of promoting and wearing the brown scapular. Which, ang usa nga promise ni Mama Mary dida, and you can search this on the internet so that you yourself can have a good reading kon ano ini nga mga promises nga nasiring, "Those who wear the brown scapular shall never suffer eternal fire." So, importante, usa ini nga aton adbokasiya ngay-an, an mga namamati yana, and those who are interested also to help us and to join us in one of our mission as part of our mission sa Servant Missionaries of the Holy Heart, which is to spread the wearing of the brown scapular devoutly, together with the miraculous medal, kay mga sacramentals ini, di ba, Sister Son? These are our protection against, siring pa, any harm and every evil. Yeah. Tas kon may sul-ot ka nga scapular, it's a sign that you are really protected by the Blessed Mother. Tag-iya ka han mahal nga Birhen, salit pirmi ka niya ginpoprotektaran kay sakop ka niya. Kon nagsusul-ot ka han brown scapular. Nga nagtutuman ka han turumanon. Yes. Han pag-ampo han Rosaryo. Santo Rosario. And of course, pagkumpisal. Pagkumpisal. And pagsimba. Yan, so, amo iton. Iya mga siring pa, waray iton kalabaw nga mga dagko nga karats nga mga kwintas. Oo. Amo gud ito. Kay alahas ito hiya han espirituhanon nga gawi. Oo. If you wear the brown scapular, ha espirituhanon nga mga panan-aw, may-ada ka mga alahas. Alahas. So, an aton sacramentals are our jewelries of the souls. Salit, ayaw, it iba, diri hira nagsusul-ot, kay baga para ha ira, diri kita maaram kon diri kuno ayon it uso. Ay, oo. Madamo la it ira mga naaawod-awod hira, but they do not know. If you just read on the literature, hit kadamo hit mga tawo nga nasalbar ito nga brown scapular. An promise ni Mama Mary nga ada hit scapular, siring pa, mag-promise ngani hi Mama Mary, tuod iton. Labi na hi Papa Jesus. It iya nga mga promises, igintutuman ito han aton mahal nga Ginoo. So, labi na kon siring pa, kon nag-aampo kita ngani han rosaryo, ginhinumduman naton an kinabuhi han aton Ginoo Jesucristo, han iya pagtalwas sa aton. So, pinaagi han pag-ampo han rosaryo, iginbalik-balik pag-istorya ni Mama Mary han iya kinabuhi, han iya mahal nga anak, ngan pinaagi hiton, magigin siring pa closer kita han aton Ginoo, ngan Jesus would also lead us to God the Father. Yeah. That's why combination gud ito nga mga armas, brown scapular ngan rosary. Rosary. Oo. Kay the Blessed Mother once said, "Someday or one day, I will help save the world through the rosary and the brown scapular." Salit iton aton mga scapulars nga nakabitay han aton mga sarakyan, han aton mga altar, nga gintapo-tapohan na la didto, kay ginsasab-ong la. Gamiton ta iton. Diri la naton i-display, kinahanglan naton updan han pag-ampo. Yeah, and be confident with the grace. Yeah. Iton nga grace, ito nga faith nga regalo ha aton nga di mo makikit-an ha iba nga pagtuo. Kay dinhi la ito ha aton Katoliko nga pagtuo ginpadayag ngan ginhatag han Dios pinaagi kan Mama Mary. Ito nga mga regalo, exclusive iton ha aton. So, sayang kon diri naton ito hiya gamiton, kay it has been given exclusively for us as our weapon, as a sign of protection, and as a means for many, many graces for our lives. Ito nga brown scapular. So, with that, we would like to invite everybody nga namamati yana to also help in spreading the means of graces and salvation han aton Dios, pinaagi han panabang han aton mahal nga Birhen, Mama Mary. Kon kamo, kon may-ada kita mga grasya, ngan makakaya naton pagtabang man liwat hit aton mga kabugtoan, nahangyo kami hin kinasingkasing nga magbulig kita, magburubligay kita, pagpadamo hiton mga tawo nga magsusul-ot hini nga mga butang nga makakapaiway ha aton han karat-an. You help spread the wearing of the brown scapular. You teach people about the wearing of the brown scapular and the prayers of the Most Holy Rosary. These are the things that the devil hates the most. So, ayaw ta iton, ayaw kita pagpaalkansi, kay an devil, duro na an pagtalumpigos sa aton. So, kinahanglan bumulos kita, magbawi kita, kay grabe na kaduro an iya ginhihimo ha aton. So, to do that, to fight him, to combat him, we spread the prayer of the Rosary and the wearing of the brown scapular. We help the mission of Mama Mary. When you spread the Rosary and when you spread the wearing of the brown scapular, you are helping the mission of Mama Mary herself. And may-ada iton promise si Mama Mary nga, "Those who help propagate my rosary, I will help them in all their necessities." Ibig sabihin, an tawo nga nagbubulig pagpasamwak, pag-promote han pag-ampo han Santos nga Rosario, bubuligan ni Mama Mary han ngatanan mo nga mga panginahanglan. Amo gud ito, no? Salit man ta, ginaaghat an ngatanan nga aton kabugtoan nga diri gud mahangalimot pag-ampo han Santos nga Rosario. Kay an pagrosaryo is the powerful weapon nga gindidiri ni Satanas. Na diri gud pamati an Satanas. So, pinaagi hiton, constant praying the rosary would really help drive away the demons and the devil. And I hope nga himuon gihap ito niyo nga misyon. For those who would like to also ask, siguro i-promote na la naton, those who would like to ask mga copies or prayer copies hiton pag-rosaryo and guide, you just message us. Pwede niyo i-message ini, i-click la ini nga dida it ubos, pag-message nga, "Sir, Brother Seb, Sister Sonia, I would like to help you spread the prayer of the rosary and the wearing of the scapular and the other devotional prayers, kay amo it akon mahahatag naman la han Dios nga misyon ha gurudtiay naton nga paagi." Just message us. We can send you soft copy of the prayer guide, or we can send you hard copies if you like, so that you can help also do the mission of Mama Mary. Her mission para pag-harvest hin mga souls. Labi na yana nga panahon. Kon kita ngatanan mag-ampo han rosaryo, magkaada kita han kalinaw. Yeah. There would be peace in the family. Yes. Peace in our country, peace all over the world. Ngan protection para ha aton ngatanan. Alright. So, siguro bago kita magtapos hini nga aton programa, ano, mga greetings anay naton mga kasangkayan nga bangin kasi kita mangalimot. Bangin naman kita ini sukmatan nga nangalimot kita ha ira. And mga avid fans pa gud ini kay nag-aabang ini hira it aton programa from time to time. So, of course, diri ko liwat kalimtan an aton mga kausa ha mission, ha Servant Missionaries of the Holy Hearts, si Brother Dave Tomasar. Hello, Brother Dave. Si Brother Alex Borja, si Brother JR, si Brother Arthur Chavez, si Brother Jeffrey, di ba? We also have, and of course, hi Ate Tinay. Hi Ate Tinay, an aton, hi Ma'am Tina. Yeah, oo, habak. Habak. Hi Ma'am Ermi, Ermi Chu, nga namamati gihap sa aton. Sir Vincent. Sir Vince, an aton kausa ini hira aton Missionaries of the Holy Hearts. Of course, si Father Kelvin. Father Kelvin. Aporilio nga danay nasagi kuno hini pagpamati, naawod gud kami hini kay diri man kami ni mga experts. But siguro ini nga nanalingkamot la. Yeah, oo. Kay kanan mga lay people ini, perspective ini han mga ordinaryo nga magtotoo han aton Katoliko nga pagtuo, an aton Universal Apostolic Catholic Church, amo liwat ini it amon baga maiko-contribute liwat han aton simbahan. An aton Sinacol family. Yes, si Nanay Beth. Nanay Beth. Ate Bam. Ate Bam. Nanay Mila. Nanay Mila. And sino? Damo ini hira nga aton mga friends. Hopefully, we can also invite you here para gihapon baga maka-share gihap hira iton ira liwat mission kanan Marian Sinacol. Marian Sinacol. And speaking of Sinacol, we would also like to greet Nanay Tess Potente. Oo, Nanay Tess. Teresita Potente. Our Nanay Tess. Oo. And we hope to see her also someday kon makauli siya dinhi to be also a guest na naman utro para hiton aton programa. Siyempre, hi Tatay Ismael, diri naton kalimtan pag-greet gihapon. Nanay Tess and Tatay Ismael, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Ngan an imo mga, siring pa dida, mga angels. Yes, mga members sa niya liwat apostolate for the Our Lady Queen of Peace. Oo. Yan. Of course, an aton family ha College of Business and Entrepreneurship, an amon dean, hi Doctor Rose Ana L. Refuerzo, and the rest of the family, of the Kobe family nga who is also in one with us in this mission. Si Ma'am Giselle Jana Joyce Morcilla nga a very, very active and avid promoter of the Holy Rosary. Of course, her mother, Nanay Susan. Yes, oo. Kuan na sila, devotee ito hira, nagpa-practice na ito siya pag-promote sa Holy Rosary kay proven and tested na gud an mga graces nga nahidangat ha iya pag-promote. Okay? Ikaw at Sister Son, an imo liwat family ha Saso? Oo, oo, Saso family, gihapon, maupay siring pa nga pamati ha iyo ngatanan. Siyempre, an akon mahusay nga staff, Norbilin. Oo, hira Ma'am, hi Ma'am Elidita Esther, an head han SAO, Student Affairs Office, an iya gihapon staff, hi Ken, hi Omel, of course, hi Reggie, Ma'am Cherry, hi Grace, nga andam permanente pagbulig han misa, han trabahoon han, siring pa diri la han mga trabahoon han opisina, pati gihapon an trabahoon para han aton espirituhanon nga kinabuhi. Yan. And bago ko liwat makalimtan an aton staff, liwat han aton Extension Services Office, Of course. Si Miss Shalene and si Miss Ann, an aton ini mga magkugi nga mga extension staff liwat, who is also in one way of supporting hini nga aton advocacy. Oo. And ano pa ba? Of course, Sir God family gihapon. Yes, and God through Ma'am Fatima Kianzon, Director Fatima Kianzon, who is also, is always supporting us kay part sa aton God advocacy is an holistic nga pagkita han aton personality. Aton liwat president. Of course, an unahon ta anay siguro an usa naton nga nagin instrument, Sister Son, nga mahimugso talaga, mahitukod gud an aton spirituality center, nga mabalay gud hiya, of course, an paningkamot gihapon through our executive staff. Staff. Yeah. Oo. Sir Rex. Sir Rex Palumpon, Sir Rex Palumpon. Grabe, kumbaga, nagtumbling gud ini si Sir para talaga. Hiya gud, hiya gud. Siring pa. Matukod an aton spirituality center, ngan mahimuan hiya hin hurma na, ngan hurma na para talaga maka-function na hiya to give support services han mga spiritual and values need, values formation needs hit aton university, which makes our university daw very unique. Oo, sa iba, of course, may-ada gihapon sila, pero an aton yana university is usa niya kay tungod man gud hiton aton usa nga core value nga may-ada kita value-laden. Value-laden. Oo, so gintukuran ito dida nga aton campus ministry office kay para maghatag hit mga support services for values and spirituality formation. Labis na yana hit mga kabataan yana nga panahon. Oo, Sister Son. Importante, kinahanglan gud an aton mga kabataan giyahan han espirituhanon nga ira kinabuhi nga diri gud nila hira kahadlok dayon nga matagan gud hira hin siring pa hin kusog han ira mga panhunahuna, kusog han courage gihapon ha adlaw-adlaw nga ira ginaatubang nga usa nga mga estudyante nga kay siring pa diri harumamay la it pag-atubang hin damo nga problema hit usa ka student. Damo iton mga panginahanglan. Of course, diri la ha academic, diri la liwat hiton kinahanglan liwat nira han spirituality, han ira values formation, nga other activities nga kinahanglan an aton mga estudyante ma-develop holistically. Yeah, kasi amo ito aton ginfo-form naton dida it ira inner strength. Yeah. And our inner strength is none other than our God. Kun baga, makakuha hira hin kuan, madadaupan nga, Yeah. May masasandigan. Nga amo ini it madig-on nira, o kun baga makakuha hira hin madig-on nga madadaupan nga masisiring nira nga mangangadto hira hin maupay nga masisiring nira nga makukuha nira nga diri mangangadto hira hin maraot. Kun baga, Yan. Okay, so I think, and of course, last ini nga tanan diri ini mahitatabo. Of course, usa anay an suporta liwat han aton university president. Kasi grabe liwat ka very supportive an aton university president. Our greetings to our very dynamic, very kind, very humble. Visionary. Oo, university visionary. President. Oo, and spiritually driven si Sir. Kay he always gives importance and spirituality and values formation han aton katawhan. We have our university president, Dr. Dennis De Paz. Thank you so much, sir. Dennis, thank you very much. Always, sir, kami nagpapasalamat and we are always praying for you. Hani nga imo pinapakita, sir, ha amon nga hul-os nga suporta hini nga aton misyon. And also the family of Sir President. Oo. Thank you so much po. So, grounded kita kaduro ito because our work is always centered by the grace of God. And we always offer this for His glory. Amo gud ito ginpapaningkamutan han aton university with our president nga an mga katawhan dida will really be founded by the presence of our Lord hit ngatanan nga mga trabaho. And of course, I think siguro dinhi la anay kutob. Oo. Pero before han ngatanan, magpasalamat anay gud kita han Dios. Thank you, Lord. Kay gintagan kita niya yana nga oras, naka-extend kita, kay gintagan pa kita hin another 30 minutes. Oo. Imagine that, Thank you so much. Sister Sonia. Oo. Thank you. Damo nga salamat han Bombo Radio. Han Bombo Radio. Thank you, kan Bombo Vince, kan Bombo Vince and the management han Bombo Radio for allowing us to give time for the Lord. Thank you so much, Bombo. God bless Bombo Radio. Siring pa, ini an radio program, radio nga frequency nga naghahatag gud hin panahon, espasyo para han Dios. Kay amo ito tuburan han ngatanan naton nga grasya, kay ano kita nakakapadayon pagserbi. And with that, ladies and gentlemen, dinhi la anay kutob hini nga aton ori-istorya. Hantod liwat ha sunod nga pagkirigta naton hit Dinuminggo naton nga paghuruhimangraw hiton mga butang nga makakahatag ha aton hin inspirasyon, pagpadayon han kinabuhi, pagmisyon, paghimo hin mga butang nga may-ada bili ha langitnon nga mga pamaagi, pag-encourage han mga katawhan para makabiling hira han ira purpose-driven life. Amo ini hi, unahon ta anay, Brother Yuni, any parting messages han aton mga Kumbaga, ako, nagyayakan liwat nga yana nga adlaw. Siring pa kanina ni Ma'am, yana nga adlaw, hinin Domingo nga adlaw. Oras hin importante gud ini, amo it pinakaimportante nga magsimba kita yana nga adlaw. Kun hin-o man an namamati hini yana nga waray ka pa sumimba, ako, magyayakan liwat ako nga maupay an tawo nga nasimba. So, simba kita. Ha iyo ngatanan nga tipagmarati ngan nagkikita ha amon live streaming, damo nga salamat ngan God bless us all. Yes, and with that, we would like to remind everybody, the family that prays together stays together. Ayan, thank you very much. Thank you so much. And happy Sunday, blessed Sunday, everyone. Thank you. See you next time. Maluoy an Dios.